Projetu reabilitasaun estrada iha Paraúnas bairru Pité seidauk finaliza, tanba ai-riin eletrisidade seidauk hasai. Projetu reabilitasaun estrada iha Paraúnas bairru Pité ho distánsia kilómetru 3 resin ne'e hahú iha fulan Jullu tinan 2024 ho karáter normál, maibé besik tinan ida ona kompañia seidauk finaliza projetu ne'e. Manajer projetu ba projetu reabilitasaun estrada Paraúnas bairru Pité hateten, to'o agora kompañia seidauk finaliza projetu ne'e, tanba hasoru difikuldade kona-ba ai-riin eletrisidade ne'ebé parte kompetente seidauk hasai. Agora, difikuldade ida mak ne'e, ami ba poste eletrisidade. Maibé ami koordena ho parte unidade, EDTL, iha tempu barak para bele hasai lalais poste eletrisidade ne'e, hodi ami bele halo servisu. Iha pintu satu ne'e kuaze hasai hotu ona, maibé iha pintu dua ne'e mak seidauk. Persentajen fíziku iha lapangan, ami koko para atu bele entrega tuir tempu, maibé tanba hanesan ne'e, difikuldade maka ne'e, ami servisu iha Paraúnas ne'e maka tráfiku. Tráfiku maka nia maka'as tebetebes. Komesa 8 horas dadeer-saan, ema bá servisu. Tráfiku mate, ami só servisu iha 10 horas. 5 horas lokraik, ami tenke ser taka. Tanba ema fila, fila fali mai, ami labele servisu. José Augusto mós garante katak, iha tersa semana ne'e, kompañia hahú fui ona alkatraun ne'ebé ho kualidade ba projetu estrada ne'e. Prosesu ne'e, ita la'ós tau tiha buat sira-ne'e, depois ita bá alkatraun, lae. Ita prosesu tenke ser liga ho laboratóriu, sei mai halo teste tiha lai. Tanba ida, Paraúnas pintu satu ne'e, ami iha kamada rua. Kamada de alkatraun, ami iha, ne'e, ida sira bolu ACBC, ida ACWC. Dalan Ailok laran. Sei tau alkatraun iha tempu ba? Sei tau hanesan itu. Maibé tama laran ami la tau to'o kamada rua, kamada ida de'it. Tuir observasaun GMN iha tinan 2024, governu mós fó fiar ba kompañia balun hodi hadi'a estrada no valeta iha área Edda, Fatuhada, maibé to'o agora kompañia seidauk finaliza obra ne'e. Bainhira GMN tenta atu konfirma asuntu ne'e ho Ministru Obras Públikas atu buka solusaun, maibé la iha fatin tanba sei viajen ba rai-liur. Abraão Amaral, GMN.